avalik. Hommikud on. Nii, nii. Seda Reneed ei ole veel. Ja Reneed ei ole veel. Nüüd on väga kiire meil. Teeme nii. Hambadega pesid ära. Oot. Näita mu, mis kinkad sa võid. See pole minu sõlt kõik mõne. Nii väikele. Ma olen selik selga ära siis. Sees. Nii. Teatri peal on torne peal, on torne peal. Oi, Rein. Tervist. Rabas on koos juba. Ma arvan, et kõik kogunevad juba. Üksid kodus jalga mõnne. Loll nagu laulik. Oota, ma olen põdas siin. Ah, vist. Tegelikult, kui siit põhise laulja, peaks kogu aeg flaks selles olema permanents. Ei kuule, viimane, Janne. Oota, sa oled kuskil peale. Saad sa mida edamalt. Ai, nii! Juba ilus maja on, siis võtta ära. Ei, ma ei taha seda nii kuna ka, ma ei taha seda värgi. Kuidas sa alati nii kiireks läheb? Palli tõmbab ka seda. Teine. Oh, jäi siis tema. Sokid ka. Keerame. Yes! Hakkame valmis saama. Jalas! Tule, ma olen kohal juba. Austatud külalised. Ilusad teatripäevad. Mis sa saaks nüüd hingemise ka kontrollima? Kuule, lõpetage, ma ära ühe ritsime ka. Võtta ära, võtta. Märgi võtta. Meine ka ära. Hoia nii sama eest. Leitsi, ära mõtta. Kohe näen, neli. Kolm. Nii, rips ees, võid minna.